bububins ngan ha, siyempre naton nga tanan nga mga member consumer owners mo pa nga takna ha aton nga tanan. Yan. Anyway, sir, tama ba itong balita? May paghabubo pag na itong kabar na itong presyo itong kanang kuryente, sir? Tinuod dito bububins nga baga umabubuan taripa na atong kuryente yan na bulanhan Marso. Umabot lang ito nihin mga 11 pesos before naabot kita in 13 at 14. O baga may baga dakulay nga baga paghabubo. This is actually more than 2 pesos per kilowatt hour. Okay. Ano't kinikita nga rason ni baga paghabubo pag kaya na, sir? Duha nga rason bububins ang siyahan nato nga rason medyo baga umabubuan aton kuan an aton IMAP nga gimbabaydan tungod line rental before nabayad kita pera ka milyon na abot ito 21 million nga ginsas nakapass on charge ito nga to naton mga member consumer owners nga kaparti ito niyang kabaraydan nga ginabaga an aton mga miyembro tag konsumo. So ito niya na baga mabubuo liwat ang sukot kanan IMAP. So diri na ito napapason nga ito naton mga member consumer owners. By the way, aton naging kukuha itong kuryente. Anong nga kuha nini? Din ini itagyan na source ito naton kuryente, Sir Chris? O kung hasos pwede naton i-qualify itong nga mo pakiana bububins. Commercially, may nakita bilateral contract nga diha mga generators nga tikang Luzon, nga tikang Mindanao. Oo. Pero commercial operations, technically, di kita good na kuwalay niha, didi niha. It kuryente tikang atungunan pang power plant. Okay. Pero di rin man apektado, sir, pag minalit on fuel, ito naton kanan na supply ito naton kuryente, di rin makita nagamit mga generator, sir, nga kuha? Kuhan yan di rin makita makasiring nga di rin kita affected ang fuel kaya permanente ini actually pagataas at fuel medyo may dalo ito pagataas at taripa. Pero ang di rin sugad kadako ang iya impact sa aton power rate. Pag kaya na kasi medyo baga naghabubugi hapon ang aton demand mga 1 million ang aton paghabugi na bubuan demand din niya Durelco salit medyo baga siguro nagtitipid na liwat ang aton mga member consumer owners ang aton mga pagtipid and pag-conserve an energy ini nga effort concerted effort aton mga mulupyo naghabubuan aton demand. Okay. Ini nga aton kuan, ito na aton presyo, ito na aton kuryente. Waray pa yung pagbabago, sir? Waray pa yung mag-increase? Distribution nga charge. Distribution nga charge since 2011. And last naton nga change han taripa para sa mga electric cooperatives ang 2011 pa. So, nagbabarila ini, nagbumulay ini ang pagkataas ng pagabubo tungodhan aton generation charge kanang transmission charge. Okay. Han mas mahal sir kuryente, didit ka ng commercial or residential, sir? Mo pa itong ngayon yung pakiana kay damon mga commercial nga gusto nila kuwang kay Warren may da mga balay nga nagtitinda before yan diri na. May da mga nagbabaligya nga mga household pero yan na diri na. So napa-change nga da residential. Pero actually mas mahal actually ang residential kaysa commercial. Usa iton hiyang nga bagahin incentive adtuhan mga mulupyo nga maging enterprising kita, magnegosyo, magkuan. So gitatagan to nirahin masabubo nga taripa kontrahan ato residential. So habubo talaga ang commercial kontrahan residential. So, kung halimbawa ako, sir, commercial ako, tapos nagunda ko pag negosyo, naging residential na leton, hinot baga magre-require iton mga igbalhin na residential, itong tagbalay mismo or kamo masuloy kamo kung residential pa or commercial? Actually, ang tagbalay mismo na report nga diha aton waray man kita tawo to nga maglilibot sa bubus nga o nga franchise area naton panginano kon
may pa enterprise ini nga balay, waray na kita itong di na naton kaya itong maglibot pa. Oh. So an aton kuan nga mag-report na laan an consumer para at least makita naton nga matransferan iya classification. Oho. Classification na rin. Okay. So depende na lang yan. Kung baga mag-report liwat, ada kay mador da ko tiya anin power kuan rate di na siya, di ba? Oo. Di na lak ma-report. Ang ito, yun nanibay kasi nasurat nga. Waray nag-stop na kami pagbaligya, dili nga amon unit. So, i-transfer na nga diha residential. So, dili hira maaram actually. Nga masurot sa residential kaysa commercial. Ayun, siya lang ay ano. Pero may mga requirements ba ni sir? For example, imo na kontador naka-residential para may nga commercial. So far waray ha, kontador waray ton kuan distinction niya. Ma-report ka lang adto ha electric cooperative nga commercial ini. Correct. Tapos magdudumara pa ka man inspection sir? Normally bumbubins during inspection na-inspect lang ang household kung bag-ong application kung baga new connection inihiya nga stage. Ang new connection kung ang imo design ang imo balay is may the commercial ubos, may residential igbaw, gina-applyan din niya as commercial. So pero metro nga klase nga metro, the same kilowatt hour meters ang not unless dako na gudluat an imo kuan like warehouse kay industrial ito naton baga classification. Ngan iba nga klase nga metro natong ibubutan. Okay. So kung maihan na ako sir nga kuan, maihan ako nga residential tapos na kanumdum ako nga magnenegosyo ako, mapakadto pa kaliye ko pagpakuan nga residential ako. Correct. Oo. Para ma-change ang imo classification from residential to commercial. That would qualify you to benefit an incentive nga ginahatagan gobyerno. Ayun, amo lang yan. Sige. Anyway, bameda ka mga pasabot. Nga di hito naton mga kabugtuan na membro ko si Meriton Dorel ko. Go ahead, sir. An aton buhatan in baga kaparte kita ang supply tikangan National Grid Corporation of the Philippines and in GCP nga kundiin nagdudumara hirayanahin reconductoring di diha parte tikan nga ormok nga daha may limon. An aton kukuha aning kuryente transfer kita nga diha maasin nga substation and in GCP salit bagi kita magparong yan nga weekend 19 that is Sunday 1 hour haaga and 1 hour hakulog pero tatalingon naton nga maka-implement kita ang transfer naton load hin mas madurdali nga oras. Yun. Anyway, Sir Chris Garcia, sir, damong salamat oras sa bombardio mo apay nga aga. Good morning. Salamat sir. Thank you. Thank you very much, Bob Bubin. Salamat.